Salbrumni hai kheno sangrong salo Churaibari naka poino checking khlai tongmani jorao AS01 MC 6297 marini khungsa container malkhungo naitugwi manjakha 26 kg 200 gram Siddhi Karan. Hatio aboni hati dor 3 lakh hai wngano hwnwi sakha Additional SP Komol Debbarma. Paithago patimungo kwrwngjak malkhungni driver no arrest khlaikha Churaibari thanani police. Bini mung Shafiur Rehman. Tokma twima se sal bat koro, phiya ba phekmungni manwi khwnwi manjakmani salbrumno thakliya. Salbrumni hai kheno sangrong salo naka checking o checking khlai tongmani jorao AS01 MC 6297 marini khungsa container mini truck malkhungo naitugwi manjakha 26 kg 200 gram Siddhi Karan. Hatio aboni hati dor 3 lakh hai wngnai hwnwi sakha Additional SP Komol Debbarma. Paithago patimungo kwrwngjak malkhungni driver no arrest khlaikha Churaibari thanani police. Bini mung Shafiur Rahman, tongthai Assam hasteni Goalpara Hangkorni hwnwi saimankha. আপনারা যেমন জানেন, আজকে চুরাইবাড়ি নাকা আমাদের চেকিং চলাকালীন আমরা একটা গাড়ি আটকাতে পারি। গাড়ির নাম্বারটা হলো AS01 MC 6297, four wheeler গাড়ি। তো গাড়ির চালক ছিলেন শফিকুর রহমান। তো চেকিং করার সময় আমরা গাড়ির থেকে আমরা 26 কেজি 200 গ্রাম গাঁজা আমরা উদ্ধার করতে পারি, যেটার বাজার মূল্য আনুমানিক 3, 3.5 লক্ষ টাকা হতে পারে। আর গাড়িটা আগরতলা থেকে গুয়াহাটির উদ্দেশ্যে গাড়িটা যাচ্ছিল। এটার ভিত্তি করে আমরা একটা এনডিপিএস মামলা আমরা চুরাইবাড়ি পিএসে একটা আমরা রেজিস্টার করেছি। আর তো সেই মোতাবেক একটা তদন্ত চলছে। কাউকে আটক করেছেন? হ্যাঁ, গাড়ির চালক শফিকুর রহমান, বাড়ি আসাম, ওনাকে আটক করা হয়েছে। Paithago o phekmungni baniya khlainani mungwi NDPS Act kerongo khlaijak FIR. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.